Aswk kaham no tongna bwla na? Kaham no. Aw. Kaitorni hamri bai. Kaitorno se puila hambai ma rw. Tei hai da. Tamo bai hwnba tini hor thanwi bo chwngno kaham kwrwng khe tonwi to nwng bai tabuk ang ani channel ni bising twi malai man bwle, hai da. Amoni bagwi no puila Kaitorno hambai ma rw. Aswk khe nwng nini mung tei nini umor, nini tongthai jaga kisa sai khna rwgwrw puila o no. O, ani bumung khe Sunacharan. Sunacharan tamo? Oke, bo, title? Title Debbarma. Acha. Hwnkhe boyos khe 70. 70? Umor? Umor. Hwnkhe para khe Rajchandra para. Rajchandra para bo tongthai te? Tongthai. Acha, hambai. Hwnkhe aswkno ang swngna hwnkhe bahai se. Chwng to kwbangma borokno khugo no khwnai tongo. Chini borokno lekhamani, chini Kokborok kokthai bai. Kwbangma no khwnakha ang. Gothokmani tongo, gothokyani tongo. Hwnkhe nono ang swngna muchungma khe obo hai se. Nwng le tamni hin chini Kokborok bai chini borokno bobo hai khe lekhanai, hai khe bahai khe rwtainai? Ani kisa sai khwna rwdi. Chini borok bai Kokborok khe tongo. Kaisa kwnwi bo hwnwi mano. Kaisa masa, mangnwi, maktham, mabwrwi, maba, madok bo sak manta. Hwnkhe tai? Kaisa hasing masi te. Do, hwnkhe nwng masa, mangnwi, maktham, mabwrwi, maba hwnwi lekha khna chini borokno. Hwnkhe musukno bo hai khe lekhanai lekha lasa? Musuk khe ba, musuk ba, musuk khe ba. Musuk bo hai wngnai cha masa mangnwi maktham mabrwi. Hwnkhe ba musuk bai borok ba al kaisa se wng tongma kwlai se bwlasa. Kuman baksa se wng tong sio. Phailiya. Kok wanjwi ya. Kok wanjwi ya, kok bo bai se. Phailiya da? Phailiya. Acha, hwnkhe ani video nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song norok comment khlai sahordi. Chini borokno chwng Kokborok bai bo hai khe lekhanai. Ahai da? Tini ni jora tei omsong tonglaiyano, answer right khlailaiyano. Oboni yagulo ang teibo kwbangma borok bai malainai, swngnai, bo bahai khe right, bobo kubui chini borok bai lekhamung. Ahai da? Suddu bomo. Hwnkhe hambai, achu. Haini haini malai phinai.